Tuh. Aduh, tuh Pak Haji. Aduh, tuh Pak Haji. Aduh, tuh Pak Haji. Sudah. Kalau ada dahak di dalam dibuang. Muntahin, buang. Buang. Ya, good. Ya, nah pinter. Ya, ini baru pinter. Tuh, lendirnya keluar. Itu namanya kotoran. Jadi harus dibuang. Coba diturunin lagi. Good, Rayanja. Makasih ya. Udah pinter dah. Dah, kalau nggak ada nggak usah di OE.